Çocuğum elde aç kaldı. Ben geri dönersem bana çocuğum ne diyecek? Baba hangi yüzle eve geldin diyecek. Neyse alamadığımız haklarımızı istiyoruz. Fazla da bir şey istemiyoruz. Biz banka promosyonu istemiyoruz. Zam istemiyoruz biz. Alamadığımız hakları istiyoruz. Arkadaşlar. Ben açım aç. Benim iki tane çocuğum var. İkisi de okula açlık veremiyorum ben. Ne yapacağım? İstersen beni nezarete götür. İstersen beni burada öldür. Ben öleceğim. Abi ayağını atın. Ayağını atın. Dur zorlama. Hayır zorlama. Yok. Son çaremiz. Buradan çıkış yok. Gerekirse canımızı veririz ama çocuğumuzun ekmek parasını vermeyiz. Hakkımızı ararken haksız durmayız. Bak bizim derdimiz senin yüzünü yaymak olsa. Kaç eylemler. Fotoğraf var zaten.